Aqyuif aqnyir aqkaq Kalizaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr Burtiv laer kur ma. Nymq-mr ngar yaerdawq khawqnymr jawr-awr nae gar mrluf ma. Khoeruqtaf, Bibles International, BI hawr-eu FACO nae yaerbof lavsav-eu gar งานแปลพระคัมภีร์ khawfni mrluf-eu ma. Iqnan ngar yaerbof Jarlif lavsav-eu งานแปลพระคัมภีร์-eu garkawv mr-eu aryamq tsaqlar duidui taq-euq nga laer aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr bae kurcawq lar-euq ma arlawr. Aerlef nar, aqdui aqkaq Kalizaq-euq ghanrcae yaerbof lavsav-eu garkawv maqghov shaw nav maqtser, ya lavsav-eu nga laer khawf khoernar nar-aer maqya noeqkeuv haw-euq paq. Aqjeq mirnae aernar, aqkaqzaq heu aqcawq-eu tsawrganr dzaw-awr nae yawqha-euq bofjeq bofkawv javlar-eu heu-aq, 70 khof-aer ghaq khawflar-eu taef nga siq. Khoeruqtaf, yaerbof laer aernar, tiqghaq-iq maqlav par khmq-eu maqngeur-a lor laer heulof-aer narhaq-euq dawq khawfni jav-eu ngeur dur. Mirtsaq khoertav hawq ngae tiqjawr, yaerbof lavpar taq-euq heu 3384 jeq dawq nae yurpar taq nga laer, Wycliffe yaerbof lavsav-eu armur nae povtser taq nga. Nar heu, tiqpav nav tiqpur nav laer heulof-aer yurpar taq-euq heu-aq, paqlav-eu dawq taef-aer 450 versions, 450 jeq-aer jav nga aer nga. Nawr maqgaq laeq ya, 450 jeq-aer jav nga jeq. Hawr nae taq-iq lawr nae armyav jeq jav nga aernar, kof jeq-aer yurpar taq nga. Aqkaqzaq-euq lawr nae armyav jeq jav nga aernar, dawqtawvluf smr jeq yurpar taq nga. Nar heu, smr jeq lafkhoer aqgeu geu jeq nga aernar, 1953 khof-anr bae nar, aqbawr saqlaq lor Doctor Pawrluv nae lavsav-eu yaerbof haiq gar-eu dmq nga. 1983 khof-anr bae nar, United Bible Societies yaerbof lavsav-eu armur murma nae lavsav-euq haiq gar-eu dmq nga arlawr. Nar 2018 khof-anr bae nar, FACO nae yaerbof lavsav dovlaf-euq haiq gar-eu dmq nga. Yawshawr yaerbof, dawqma sarjax yawshuif jaceuq hawr-eu dawqdaq sanqbof haiq gar-eu deuq nga arlawr. Aqdui aqkaqzaq aqcawq-eu tsawrganr bae tae mir nyani yaerbof povtser-awr nae yaerbof lavsav kar-eu laer kurcawq mawf nya arlawr. Miqyaer bosav.